مرحبا بكم bienvenue welcome to Russia podcast. هذا البودكاست موجه لأي واحد حاب يتعلم كيفاش يحافظ على الصحة تاعو وكذا مواضيع أخرى مهمة لكل واحد فينا. راشا بودكاست الكونتينو ديالو سورا سورتو ميديكال، راح يكون يعطيكم معلومات ان بتي بو ديتايي ولا دراسات على بعض المعلومات الطبية، وراح نجاوب فيه بيان سور على الأسئلة اللي تجيني في انستغرام ولا على لي فيديو تاعي في يوتيوب. دونك قبل ما نبداو تفكروا باللي هذا البودكاست ولا راشا بودكاست لا يمثل أي نصيحة طبية شخصية. هلو مرحبا بكم في حلقة جديدة من راشا بودكاست. معكم يور هوست راشا بيا. في هذه الحلقة اليوم حبيت نجيب لكم ضيف جديد، هو جزائري عايش في فرنسا وكان تاني كتابة لو ريجيم كيتو. حبيتو يحكي لنا على الاكسبيرينس نتاعو واش راهو يدير، كيفاش راهو متعايش مع هذا لو نوفو ريجيم اليمونتير، اسكو راه طول معاه ولا حبس ولا قلقو. المهم راح يحكي لنا على كلش. راكم تعرفوا باللي انا راني اون كيتو، ريجيم كيتو دايت ولا ريجيم ولا الحمية القليلة الكاربس والكثيرة الدهون الصحية والبروتينات. دونك راح يقدم نفسه، انا ما نقدموش، هو يقدم، هو يهضر يعني، باسكو الحلقة راح تكون ليه هو، نخلوه يهدر. تفضل معنا أسامة. كي ديري في لا بريسيون كيما هكذا. السلام عليكم، سالو يا توس، صباح الخير ولا مساء الخير سولون لور اللي تسمعوا فيها البودكاست هذا. معكم أسامة حفرساس، algérien avant tout. Déjà avant tout je remercie Racha اللي عرضتني suite à ma réponse sur sa story sur Instagram. Ce qui m'a raconté, j'ai répondu seulement à sa story sur Instagram où elle m'a répondu, elle m'a dit où je serais que dire au podcast qui là ok ou c'est bon. Donc et voilà, c'est ce podcast là que vous entendez. À propos de moi, tout simplement, Oussama Hafersas, d'origine من قلمة، من ولاية قلمة، précisément من ودزناتي. d'ailleurs نحيي ناس ودزناتي وناس قلمة اللي راهم يسمعوا فينا et toute l'Algérie bien sûr. Je suis un ingénieur en informatique. Je fais des applications mobiles qui savent un peu le domaine. Ou depuis 3 ans, presque 4 ans maintenant, je suis en France, à Montpellier. Voilà. Donc راك في مونبولي depuis 3 ans. عجبك الحال تما؟ Are you happy there? Is the work great? Hey, but by the way, كيفاش كان الكونفينمون تما يعني avant de rentrer dans le vif du sujet, est-ce que tu peux nous raconter le confinement? Comment ça s'est passé là-bas? Alors, pour le confinement, c'était un peu spécial pour moi parce que j'ai fait un double confinement. Avec تقولي لي double confinement, وين صارت هذه؟ أصبر. oui, يعني نشوف bien sur le confinement puissance 2. ايوه exactement. En fait واش صرا déjà وين نخدم انا c'est que tous mes collègues الناس كامل راحت دارت télétravail, donc on pouvait bosser de chez nous. Donc la واحد يخدم من دارو، نخدمو sur réseau et tout, donc il y a pas de souci. Donc كملنا الخدمه entre parenthèses. Mais double confinement راهو جاي من le fait اللي انا قبل le confinement في الوقت هذاك j'avais fait une intervention chirurgicale sur mon genou وكان لازم نريح في الدار. j'étais en arrêt de travail. Donc l'arrêt de travail تاعي بدا من février pour quelques semaines et on بعد زاد le confinement. D'accord, donc oui, bien sûr, c'était logique, Mac. Dans un état qui est un petit peu vulnérable, donc l'immunité était habitable, bien sûr, après une intervention qui est lourde, qui m'a le genou, donc c'est normal. Heureusement, mais j'ai le Covid quand tu étais à l'hôpital. Heureusement, sinon, sûrement ton opération, elle sera annulée ou bien reportée. Oui, en fait, j'avais vraiment de la chance. Alhamdoulilah, c'est que après l'opération, j'avais fait avec les 2-3 semaines de rééducation intensive. وش يسميها بالعربية؟ إعادة
je sais pas. نسيت. المهم الريéducation هذيك c'est les exercices اللي يديروهم et tout pour faire bouger هذوك les muscles qui fonctionnent plus comme avant. المهم في les 3 semaines هذوك كان il fallait faire 3 semaines. انا j'ai fait 3 semaines بقى لي le dernier jour le dernier jour هذاك قالوا c'est bon confinement راحوا تروحوا كل واحد راح يروح سبحان كل واحد الله. يدير rééducation تاعو à domicile. Eh ben, et comment tu as fait la rééducation à domicile? Est-ce que كان يجي عندك للدار ولا Non, bon en fait, les premières semaines, j'ai fait ma rééducation euh, tout seul en suivant en fait une fiche que mon kiné m'a envoyée. Attendez, kinésithérapeute, attendez, une petite fiche à 4 et les exercices, how je les aime dire, combien de répétitions et tout. Donc, les exos que نديرهم في الدار. J'ai fait une bande de résistance élastique. Euh, je sais pas, Midira bzaf تاع CrossFit et tout, que j'utilisais souvent avec des poids. وكنت نخدم بهم. C'était ça en fait ma rééducation. ماشي حاجة كبيرة بزاف, c'était vraiment des mouvements de stabilité. ومن بعد après, on faisait des séances de télésoins ou كان ثم via FaceTime. والله l'essentiel en visio. كنت انا والكيني كان يشوف les exos ويقول لي دير هكا ما ديرش هكا دير هكا tu vois. Donc, oui, à un moment donné, Ah, on a bien. en visio. بعد دركا, après le déconfinement, depuis le 11 mai, on a des séances normales. Ça va, donc est-ce que maintenant tu vas mieux, tu peux bouger ton genou, tu peux marcher et tout? Non, très bien, alhamdoulilah, je fais du vélo, très bien, alhamdoulilah. Ah, cool. ما Alhamdulillah. زلت ما Parfait, درتش parfait. جري, ما زلت ما درتش la course à pied. Mais دركا نمشي Ah non, oui, normal oui, ou je fais c'est du pas vélo évident. sans le moindre souci, alhamdoulilah. Très bien, très bien. Alhamdulillah ala salamtek en tout cas. Est-ce que, voilà, pour Allah poser la يسلمك. question, est-ce que ça a affecté ton régime keto? Alors, ça n'a rien affecté, alhamdoulilah. Et, et au contraire, ثم كيما كنت في la clinique, في la clinique de rééducation intensive, في la clinique كانوا يوبليجيونا نتغداو tu vois, parce que كنا نبداو من 10 حتى ل4:30 العشية, وعندنا غير هذيك entre midi et 2 نتغداو لثما في la clinique. Et D'accord. ben, les 2-3 premiers jours, تغديت معاهم et tout, بصاحي pour moi ما عجبنيش الحال parce que تسمى j'ai pas respecté mon régime que j'avais mis en place depuis des mois et des mois. Sachant que Anna, je Ah fais ouais, c'est du jeûne compliqué au intermittent. fait, عندهم le premier. Ouais. D'accord. Mais il y Ouais. avait une docteure allemande, spécialiste dans tout ce qui est nutrition et machin. رحت هدرت معاها et tout. Je lui ai expliqué qu'est-ce que j'ai comme régime alimentaire et tout. Sachant بلي الحمد لله راني مش ندير في الريجيم علاش راني مريض ولا pour les gens اللي راهم يسمعوا فينا والله ماشي لازم حتى انت مرض باش دير ريجيم alimentaire. Bah oui, c'est très très bon point. A good point. I keep telling people about this. يعني نضل نقولهم يا جماعة. Il faut Ouais, pas attendre de tomber malade parce que en général, quand on tombe malade, je vais pas dire que c'est en retard. Il y a certains cas où c'est un petit peu en retard, mais c'est des trucs à long terme au fait. ماشي تاع نهار exactement. زوج و you expect to feel better and everything. هيك كمل. Exactement. Oui, هدرت مع هذيك لا دكتور اي تو قالت لي باللي اوكي ما كانش مشكل. Si tu te sens bien ou si tu vois que ça impacte pas en fait ton évolution تاع les exos et tout, y a pas de souci. والحمد لله رجعت للجيم انترميتون, يعني الصيام متقطع, معناتها ما ناكل والو pendant la journée. Alhamdoulilah, j'ai pu faire ma rééducation le plus normalement possible. Ou même c'était plus... Alhamdoulilah, le résultat, il était mieux que attendu, mieux que prévu. Alhamdoulilah. Donc, au contraire, peut-être l'impact il est positif.
Très bien, très bien. Donc là, ça nous ramène à la question de why. Pourquoi tu as décidé de commencer ou bien de débuter ce régime? Et pourquoi tu as choisi carrément le keto? Parce que qu'il y a plusieurs étapes, si tu connais bien, on commence toujours par un petit low carb diet avant de Ouais. passer à un very low carb diet. Donc par exemple, moi, je faisais le low carb. Par exemple, j'essayais de ne pas dépasser 70 grammes d'hydrate de carbone. Puis je suis passée au le very low où je dépasse pas 50 grammes d'hydrate de carbone. Donc نتايا احكي لنا كيفاش tu as pris cette décision et why يعني. اوكي. حكاية طويلة. Oui, on a tout le temps. هي باش pour vous mettre dans le contexte et pour répondre correctement à ta question, لازم نجيب l'ordre chronologique تاع les événements. باش هكذا اللي Oui, يسمعوا فينا يفهموا à peu près mon intention وش هي كيما نقولوا الباك جراوند، الخلفيه تاعي تاع كيف حتى وصلت لهذا الشيء. هذا سي لو ريزولتا تاع beaucoup de réflexion, beaucoup de choses dans la vie. باش نمد d'accord. لكم ايماج باش تعرفوا لا بيرسون اسامه. Déjà اسامه il fait beaucoup de l'informatique, c'est mon boulot, donc dans la plupart du temps راني قاعد فوق لا شاز. هذه الله غالب هذا الميتي تاعنا. Le code, ça prend. لازم تريح la plupart du temps de coder. وي وي. En plus, حنا les heures sup. وي اكزاكتومون، عندك سواء الخدمه بولو قاعد في الخدمه ولا لي زور سيب ولا لي بروجي هذوك اكوتي هم كالي، باسكو لي انفورماتيسيان جينيرالمون دائما يديروا دي بروجي اكوتي. دونك تكملنا قاعدين بلوس دو 14 heures par jour et c'est pas bien du tout. Exactement. وي. بون هذه مون بولو. كنا نرجع لكم، كنا نرجع جوست لا بيريود تاع الليسي. انا في عمري 29 ans. Donc, période de lycée, c'est entre 2010 et 2013. بشكل تعرفوا à peu près مديك ما près l'image. D'accord. في هذيك لا بيريود ثم بديت نطلع في لو بوا باسكو نقصت لاكتيفيتي فيزيك. كنت نورمال ابري، كنت افون كنت نورمال. من بعد في بيريود تاع الليسي حتى لي دو بروميير زاني تاع لا فاك ثم كنت بديت قاعد غير نطلع في لو بوا، نطلع وصلت حتى انا جو في 1m76 متر 76. ثم الوقت هذاك تاع لا فاك وصلت بريسك 113 كيلو. D'accord. Donc, la fac, tu as gagné beaucoup de poids. Genre, ma coach, tu as ça à rock. هي بداتني Sans... من الليسي حتى لا فاك ثم بيان ثم جي ماشي بيان سي با D'accord. بيان. ما كان حتى حاجه فيها بيان هذه. بريف. Et donc après, je me suis dit, en 2013, je me suis dit, c'est bon, j'arrête tout ça, je dois faire du sport. من ثم en 2013 حتى 2017 à peu près, 2016 pardon, je faisais du sport d'une façon régulière. يعني ندير sport بطريقة منتظمة. au minimum 3 séances par semaine. وكنت ندير بزاف الفيلو. D'accord. ثم في هذيك هبط في لو بوا حتى وصلت لان ايتا ستابل تاع 92. Ça va, زعما oui. هبط. T'as وي carrément 18 kilos. Ça va. وي 92. المهم 90 ما هبطش منها، دونك ريحت فيها هذيك 90. et puis 2016 جيت هنا فرنسا، دونك j'ai arrêté شويه sport et tout parce que كنت لاتي مع les études. j'ai fait un master 2 لهنا، j'ai fait des études et tout. لاشيت بقيت هكا de temps en temps نخرج ندير footing avec un ami d'ailleurs que je salue, Mourad. On faisait de temps en temps هكا des footings mais c'est pas suffisant parce que نهار كامل حنا Ouais, ce قاعدين et footing tout. wahdo, ça reste pas suffisant, ouais. Bien sûr, bien sûr. Et j'ai pas fait du sport d'une façon régulière حتى 2000 حتى vraiment le 2019. Je faisais du vélo, العام اللي فات mais quoi. exactement.
مي ما كنتش ندير لو فيلو هكا تاع tous les jours ولا non. Le vélo هكا كنت j'utilisais la voiture كي شغل بزاف. كي شغل زعما تيتي با او ستافي با ان كلير اوبجيكتيف زعما كنت دير باش تبوجي برك جونغ بور بوجي ne pas être stagné Ouais, ou bien sûr pour ne pas exactement. encore augmenter de poids. Exactement, exactement. Par contre, j'ai gardé un œil sur le poids. Sur mon poids, ma habitude, Ouais. j'ai gardé un poids stable, 90, 92, ما زدتش فوقها. Très وصلت bien. الروج هكا 94 بصحي كنت عاس le poids تاعي. Donc j'ai gardé quand même un œil, même si je savais très bien que niveau activité physique, راني لاشيت بزاف. شغل tes performances physiques نقصوا par rapport لقبل. Oui. Ouais, exactement. حتى voilà باش ما نطولش في l'histoire بزاف. Fast forward to 2019. 2019 صيف تاع 2019 mois de juillet. Je me suis dit après avoir vu plusieurs documentaires sur l'alimentation et tout, ومام انا وصلت القناعة باللي احنا l'être humain il n'est pas fait pour 3 repas par jour. هذه وصلت لها كم قناعة باللي احنا l'être humain كم شفتوا في رمضان n'importe quelle personne تقدر تريزيستي نورمال من الصباح للعشية sans le moindre souci. هذوك Normal, بيان oui. سور كاين دي بروبليم تاع الناس اللي مرضى ولا الناس اللي يتكيفوا والله هذه كان على بالي. Mais niveau physique on peut tout faire في à jeûne يعني في الصيام نقدر نديروا اي حاجه sans le moindre souci. capable هذيك على fin de la journée ثم نبداو نحسوا ايتو باللي صعيبه ايتو. Mais je pense je partage le vécu avec tout le monde, c'est que كيما يكمل رمضان كيما يوصل العيد جينيرالمون اليامات الاولين تاع العيد ما تغداوش باسكو تو سامبلومون ما نحسوش مانيش جيعانين. On n'a pas trop faim, oui. Voilà. Oh. Et c'est ça en fait, c'est question d'habitude. Il y a انسان كيما يوالف تولي في روحك 3 repas par jour تولي نهار ما تلقاش repas ولا لازم تولي يوصل الوقت هذاك تجوع بالسيف. Après il y a une explication scientifique à ça. Mais je vais pas rentrer dans le détail. Donc oui, je croyais toujours en ça, on n'a pas besoin de 3 repas par jour. Je me suis dit allez, j'essaye le jeûne intermittent. Le jeûne intermittent, c'est quoi? C'est tout simplement الصيام متقطع. Oui, vas-y, Racha. Manta, tu as commencé tout d'abord par le jeûne intermittent. C'était quoi ton objectif? Est-ce que c'était l'objectif de perdre encore plus de poids ou bien être stable في le poids تاعك? Alors, هذاك نقول لك. أنا mon objectif n'avait aucune relation avec le poids. Je me suis dit, Anna, je veux être en bonne santé. Très bien, ouais. Makes برك. sense. Mais باش راح لي في البوا تاعي وين راح يوصل وين راح يلحق ايتو. قلت جو مسوي دي دركا عندي ان كور لازم نتهلا فيه باش يتهلا فيا تو سامبلومون. D'accord. اي بان واش درت قلت فوالا كيسيون نوتريسيون كيسيون اليمون راح ندير جون انترميتون بيان سور راح نحي السكاكير وهذيك والامورات والحلاوي اللي كنت ناكلها ايتو ولي ريستو كو جو فوزي افيك مي كوليغ ايتو نحيهم ou en plus de ça ندير مع activité physique. D'accord. Donc Donc même mon تكون but c'est صايم. être en bonne forme, en bonne mine, نكون في صحة جيدة, c'est ça. Donc ton régime, enfin ton intermittent fasting ou الصيام المتقطع, est-ce que c'était vraiment صيام ما تشرب ما تاكل ولا ما تاكلش برك وتشرب الماء؟ دونك الصيام تاعي كان water fasting معناتها بلي Water fasting, d'accord. كنت نشرب الماء. D'accord. Pour vous mettre dans le contexte كيفما كنت ندير c'est que وما زلت d'ailleurs ما زلت ندير دركا par exemple ما زلت ما تعشيتش. On fait l'enregistrement à quelle heure? On a commencé à... Je pense qu'on a commencé... Je دركا pense راهي qu'on عندي a... راهي 9 غير 20 راهي 20h39. D'accord. دونك ديروا في حسابكم بلي دركا مازلت ما كليتش من الفطور الصباح. اي راني حاسس بروحي تري تري بيان ما عندي حتى مشكل راني جي دي لينيرجي راني جو سوي كونسونطري الحمد لله دونك. D'accord. Qu'est-ce que je voulais dire نسيت.
tu parlais que tu ندير water fasting et يس هي كنت راح جالي اكسبليكي واش كنت ندير اكزاكتومون. واش كنت ندير واش مازلت ندير سي كو نفطر صباح نص صباح بكري فريمون نص صباح بكري vers 6h 6h30 نوض. لا بروميير شوز اللي نديرها نروح نفطر ناكل الحاجه اللي ناكلها على بالي راش هذيك تبدا تضحك سي كو راكم تعرفوا فلوكون دافوان شويه لي نوا كاجو نوا نوا كاجو الجوز اللوز هذوك ah لي oui, تروك. ah oui, I'm not a big fan of flocons d'avoine, oui. D'accord, على quand بالي مع الحليب même. بيان سور وشويه بروتين هكا نبدا كيما هاك. D'accord. آه. Donc, tu atteins le nombre de calories اللي تسحقهم في النهار. Oui, j'atteins un bon nombre de calories. Je pense في الفطور نوصل presque 900 حتى 1000. D'accord. Parce que quand même ça reste important. Ouais, ouais. Donc, tu manges une fois par jour. Ou تعاود تصوم tous les jours ou bien tu le fais Non, مازال d'accord. سمحي لي كلامك كبير c'est que après هذا الفطور je fais bon bien sûr نشرب الماء pendant la journée حتى العشية نتعشى جويه 8:30 9. D'accord. Je mange quelque chose. Mais في العشاء généralement je fais très attention في العشاء. Donc là حواري des aliments اللي فيهم des protéines ولا des fibres. D'accord. Généralement soupe de légumes ou le bœuf. Ou parfois نخلط هكا des choses في الفور ولا mais généralement ça tourne autour de ça. يدور في هذا الشيء. D'accord. C'est ça. هذا هو le régime تاعي alimentaire اللي مازلت بيه jusqu'à maintenant. Le fait تاع نفطر صباح après je mange rien ou après à la fin de la journée ناكل. Pendant la journée واش ندير c'est que صباح راني ندير 10 كيلومتر دو فيلو صباح باش نروح نخدم. من بعد entre midi et 2 راني نروح لا salle du sport je m'entraîne. والعشية je fais 10 كيلومتر دو فيلو كيما نروح. D'accord. Donc je reste quand même actif pendant la journée. مانيش غير قاعد في البيرو. Pour vous mettre dans le contexte. هذه par exemple qu'est-ce que je fais pendant la journée en termes de qu'est-ce que je gagne en calories في الماكلة هذيك ناكلها et qu'est-ce que je dépense باش راني نصرف في الموفمون. D'accord. وبيان سور كاين السيرفو راه يخدم نهار كامل راكم تعرفوا انفورماتيك اللي يعرفوها Oui. ربي يكون معاكم. Enfin, il y avait une période de ma vie où vraiment le code était une partie très importante. Et pour être honnête, ça me manque un peu. Mais je sais que c'est très difficile de se concentrer au متاكلش. Avec à chaque fois, تحب تهز une pause. تحب genre تقول c'est bon. Ou bien quand tu règles un problème ou un bug et tout, تقول je vais manger un truc ou bien je vais faire juste une pause. تلقى روحك كليت ما نباليش في شنو يعني. خلطها كاع. انا كنت جيتي très accro الكيت كات les barres de chocolat هذو. Oh my god. Je vois, كانت je عندي vois. لابوز ديما نروح لابوز من هيك عندي ديستريبيوتور كيت كات وكافي واني مريح. D'accord. Genre l'extrême اللي ماشي مليحة السكر. J'imagine. كمل. ايه وش هي في هذا لو ريجيم اليمونتير. ودايوغ لو مو ريجيم جماعه اللي راهم يسمعوا فينا شوفوا انا جو سوي با ميدسان والله ni médecin ni personne اللي قرات médecine ni قريت biologie ni rien du tout. Je suis quelqu'un qui fait de l'informatique donc عطيني des termes scientifiques تاع la nutrition. بصح كاينه حاجه في لو مو ريجيم j'espère هكا les gens mais parce que la première chose qu'on aperçoit اللي نسخيلوها كي نسمعوا مو ريجيم هي العذاب بلي راح نتعذبوا. Non, c'est pas de la torture. Le régime, c'est pas de la torture, c'est un mot اللي معناه كلمة معناها عندك توازن وعندك نظام راك تتبع فيه برك. مش معناتها راح تقتل روحك ومش معناتها راح
حابين الناس يعذبوك نو. trois repas في la journée c'est un régime alimentaire. C'est comment tu t'organises كيف ما راك تنظم حياتك تنظم الماكله تاعك pendant la journée pendant حياتك المهم. C'est ça. ومن بعد يجيو لي تيب دو ريجيم. عندك لو ريجيم هذاك تاع على باز دان سول اليمون معناتها ريجيم وحادي جو سي با كوا وحادي ربي راح لي اليوم بالعربيه. bref هذوك كاين ناس اللي يروحوا ليكستريم خلاه يقول لك باغ اكزومبل انا جو مانج بوندون لا جورني ناكل غير حبه تفاح سي تو. وي لا لا بعد هنا الغدوه جو سي با يدخل كسكو جو مانج في الحرمان يدخل جوغ في الحرمان أيوة. يحرم روحو pour rien. هذاك وي سي ان ريجيم اليمونتير معناتها كاين عنده نظام ويتبع فيه مش معناتها هذا هو الريجيم هذا واش لازم نديرو نو. وكاين باغ اكزومبل ان اوتر ريجيم اليمونتير يسميو باغ اكزومبل لو كاربس. لو كاربس معناتها ما ناكلوش السكر بزاف والله نشوفوا قداه يدخل لا دوز اللي تاع السكر اللي تدخل لا كونتيتي تاع السكر اللي تدخل للكور سوا سكر glucides et tout, soit sucre type ncha ou هذوك les trucs qui اللي كاين في les pâtes et tout qui prend énormément de temps à comment dirais-je À être digéré. exactement c'est ça à digérer. Donc وكاين le troisième type de quoi de régime اللي هو le régime low carbs. Low fat. Oui, il y a un autre, oui. Donc, tu as dit le low carb qui est le... Bon, les rôles de cas. Et il y a d'autres aussi qui s'appellent le low fat. Exactement. Les gens qui... je sais pas. Bon, Anna, je suis pas trop fan du low fat, mais il y a certains qui le pratiquent, exactement. Il y a des médecins ou bien des nutritionnistes qui le donnent comme régime. Et ben في اللو فات انا كنت في اللو فات كيما بديت جون انترميتون تاعي. داكور. جون انترميتون باش نقوم نتفاهم. جون انترميتون معناتها باللي في الوقت راني داير وقت كبير اونتر لي ريبا. جون انترميتون ما عنده حتى علاقه بالبوش رانا ناكلو. D'accord, Donc, donc c'était alors, pas ce que زعما Oui. c'était pas زعما genre تصوم نهار ولا مثلا تاكل مرة في النهار و le deuxième jour tu manges 2 fois par jour. Non. Non, انا كنت ناكل 2 fois par jour كيما هك ما بيناتهم 14 heures كيما هك chaque jour. كل يوم D'accord. كيما هكا. عندي 2 repas ما بيناتهم 14 heures. D'accord. Au début, je faisais pas très attention où je ناكل. كنت ناكل برك normal. ومن بعد ce que je me suis dit ça serait intéressant d'essayer le régime low carb. low fat pardon. low fat معناتها شحمة نقصوا low fat. معناتها الليبيد نقصوهم. معناتها الليبيد نقصهم. فوالا سورتو الحوايج لي ليبيد منين يجونا جينيرالمون بزاف سورتو من اللحم ايتو ولا من دوطخ اليمون اللي كيما اللوز الواحد الكاوكاو باغ اكزومبل هذوما لي زاليمون اللي فيهم حتى هما لو غرا مي لو غرا اللي يفيد لو كور مي كوميم ça reste du gras et du coup j'ai resté sur les légumes et les fruits بزاف كنت هكا ساعة على ساعة هكا je mange de la viande mais je suis resté toujours sur des aliments à base de fruits et légumes. D'accord. Une question برك Oui. je vais un petit peu interrompre mais pas pour longtemps. Est-ce que كنت هذاك كي كنت تاكل les légumes ou les fruits ما كنتش تحس بالجوع تمتم؟ Est-ce que ما كنتش بالآن نحس بالجوع تمتم؟ Oui. Alors, Parce que à بالك si on parle de manière scientifique les fruits راح يطلعوا لك l'insuline donc راح يهبط لك السكر donc ça va te créer le cravings. Bon, أنا scientifiquement ça parlant mais en pratique donc est-ce que ما كنتش تجوع؟ Like honestly. ذاك نقول لك وقتها كنت نجوع. D'accord. Honestly, déjà les premiers jours تاع intermittent fasting صعب bien sûr كيما les premiers jours تاع رمضان. تاع رمضان الناس exactement. C'est la même chose parce que c'est naturel parce que le corps كان في un régime alimentaire à la base de 3 repas ولا في un autre régime تاع 2 repas. Bien sûr, هذه c'est normal. Ouais. Ouais. انا وقتها كان يحكمني الجوع سي كو ابري الفطور دونك يعني فطرت بيان صباح جو ريست فول حتى ميدي ميدي مانيش جيعان بصح كيما كون جو في ما سيونس دو سبور
ثم نحرق بيان. جوست ابري العشيه هذيك العشيه I'll be craving. نكون ميت بالجوع، ماشي جيعان، ميت بالجوع. وي هذيك باسكو العشيه هذيك بصح من بعد ولفت. هي دخلت كيسيون دابيتود. ولفت باللي لابريميدي راني جيعان نورمال، وكيما نروح راني نتعشى. دونك وي بيان سور هي فيه هذيك لا سونساسيون تاع جي فان حاب ناكل اي تو، سورتو كون يعدي عليك بواحد شي با بشوكولا ولا تشوفي واحد ياكل من هيك سي بون راكي لي سونساسيون كيما نقولوا الحواس تاعك راهم يخدموا 1000%. Donc la moindre des choses ça stimule l'estomac. Ou scientifiquement كاينه هذه باللي كيما نشموا حاجه ريحه مليحه والله سي كو l'estomac تبدا تفرز واحد الهرمونات تاع البري هضم، بري ديجيستيون. وهذوك اللي يزيدوا يجوعون اكثر كيما نشموا حاجه مليحه. بيان سور دونك سي نورمال. سورتو بور لي جون اللي موالفين بلو بان وكلش تشم ريحه الخبز سي بون. Ouais, exactement. Donc oui, كنت نجوع، ça c'est vrai bien sûr. وهذه الحاجه ما صراتليش كيما وليت في الريجيم لو كاربس معناتها تري الكيتو، بيان. الريجيم سيتونيك. دوك علاش تو باسي وعلاش تو باسي لهذاك؟ يعني واش خلاك تروح تباسي لهذاك من هي كيسيون tout simplement كنت حاب je voulais essayer، كنت حاب نجرب برك. So you were curious about it, okay. Exactement. I was curious about it, and I told myself, why not? D'accord. أنا ديما j'aborde les sujets de cette façon. Why not? Pourquoi pas? Après, j'ai lu sur internet et j'essaye toujours de lire des sources fiables, surtout généralement déjà pour vous dire investissement au final. Les sources fiables, c'est pas les articles sur internet. Même les articles, les films, des commentaires ou 5 étoiles et tout, c'est pas une source fiable d'information. La source fiable, c'est les articles scientifiques publiés dans des revues connues. معناتها مقالات علمية منشورة كاتبينها باحثين علميين، يكونوا دكاترة جينيرالمون، وناشرينها في مجلات علمية. هذيك المجلات العلمية هي تراقب وتفيريفي تري بيان لي زارتيكل وتفيريفي ليكزاكتيتود هذيك تاع الانفورماسيون وتفيريفيها تري بيان، ومن بعد يقبلوا يبوبليوها ولا نو. دونك ديجا لهنا توصلوا عندكم اون انفورماسيون دو كاليتي. اذا كان حابين فريمون توصلوا للانفورماسيون مليحه. انا سكو جو فيزي سي كو بيان سور مانيش راح نقرا لي زارتيكل كامل، سي امبوسيبل. واللي يقول نقرا مستعرف نقول له يا خويا الله يبارك. نقرا غير لابارتي الاولى، لابارتي الاولى اللي هي يا ربي واش اسمها، راح لي اسمها سي با لا كونكلوزيون، سي با لانتروداكسيون، عندها اسم في لي زارتيكل سيانتيفيك. اي راحت لي conclusion ولا abstract. abstract Yeah. thank you. abstract واش يديروا فيها، يديروا فيها une petite introduction وعلى داروا خدمه تاعهم واش صابوا كوم ريزولطا. تما تفهمي ابوبري واش لانتيري تاع الخدمه تاعهم. ابري كي الانسان كي يحب يدخل الديتاي ثم يقدر يروح يشوف الارتيكل لوي ميم ويشوف ليتود ويقرا اي تو. دونك انا جي لي هكا با مال دارتيكل واش صبت في الريجيم سيتوجين اسمه ولا سيتونيك. سي كو الجسم لو كور تاعنا il va consulter beaucoup plus les réserves تاعو. les réserves تاع لو غرا اللي في الكور. exactement. دونك الناس اللي يسمعونا واللي pour la première fois هكا اللي يسمعوا كلمه ريجيم سيتونيك ou bien cétogène, seulement pour vous mettre dans le contexte. واش هي tout simplement راح نقولوا
الانسان راهو باغ ديفو راهو ياكل بزاف لو سكر في النهار. لو سكر يجيه ديريكتومون من الحوايج سكري ولا انديريكتومون من اللاكتوز من الحليب تو ولا من لي من سيريال ولا الخبابز من وكذا. لي بات. دونك هذوما كامل من بعد هذوما كامل سي دو سكر سور ان اوت فورما سور ان اوت فورم باردون. اه من بعد كيما ناكلوهم في المعده ترى لا ديجيستيون بعد يزيد يروحوا في المعي تو في الامعاء سي بون بعد يولي en سكر. bas, et quand il بعد va كيما être absorbé, ça va être du sucre. exactement Glucose, بعد quoi, واش genre. يصرى سي الانسولين. exactement الانسولين il va attaquer هذاك لو سكر الزايد باش يريقلنا لا دوز في الكور في الدم باردون في لو سون. ومن بعد اللي في تاع الانسولين سي كو هو il va tout simplement donner l'ordre au corps pour stocker هذاك le glucose الزايد. Donc, avec genre celui qui sera utilisé sur place va être utilisé, mais la plupart يروح شوية glycogène, mais c'est pas pour une grande quantité. Par contre, la grande quantité ou Exactement. bien la plupart تروح en gras, le fat ou la Exactement. triglycerides pour être plus précis. Exactement. Donc الجليكوجين راح يروح للفوا الكبده Ou les muscles وشي الاخر تانيك هو يروح والآخر. اكزاكتومون. وشي الاخر هو يروح في الشحمه كيما تعرفوا. الشحمه جينيرالمون عندكم الكرش ولا الوحيد لي فيسيي ولا والفخاذي تو في لي جامب. وكاين اللي دير لهم باغ اكزومبل هذيك لا ماتيير غراس هذيك تكون في لا بارتي سوبيريور دو كور وين باغ اكزومبل ثم تقيس لك الاعضاء الحيويه القلب الواحد سي با بيان. ماشي سي با بيان سي غراف. الانسان راهو يلعب Le visceral fat, oui. Quand on est اكزاكتومون à ce degré-là, c'est un petit peu complexe, au fait. ندخلوا في le metabolic syndrome. اكزاكتومون. Ouais. دونك هذا سي وهذه مالوغوزمون هذه واش كاين في الحياه تاعنا واش راهو صاري في الحياه تاعنا سي كو رانا اون مونج بوكو دو سكر والله مشتقات سكر والله لي زوتر لو سكر سور على مختلف اشكاله كيما نقولوا. لو ريجيم سيتونيك ولا سيتوجين واش يقول تو سامبلومون باللي حنا ماناش راح نمدو اسي دو سكر الكور تاعنا مش راح نمدو له غلوكوز بزاف وراح يضطر انه يخرج يعطاكي لا غريس هذيك اللي كي ستوكي في الكور اللي راهي مخبيه في الكور مختزنه على الكور ويحرقها il va la convertir en glucose ومن بعد الجلوكوز هذاك هو يخدم به. Donc l'idée تاعو c'est que ne pas avoir assez de sucre, assez de glucose pour Au fait, Annick, attaquer la graisse. exactement, et au fait aussi réduire les pics d'insuline. Parce que comme j'ai mentionné au Exactement. Hadizman, mes stories, je disais que plus on a des pics d'insuline, plus on va favoriser le stockage de fat. Exactement. L'effet inverse, حرق الفات ما راح يكون parce que l'insuline هو اللي يشجع في يعني صناعة le gras ou les triglycérides. Donc c'est parmi les objectifs de le régime cétogène هذا ولا keto, c'est que راح يمنع هذا le process ويدير le process inverse. ويدير العملية المعاكسة. كاينه حاجه امبورطونت سي كو ابريوري في الجون انترميتون الصيام المتقطع ولا intermittent fasting ميم سي ناكلو السكر صباح ونعمروها سكر صباح بيان كوم يلفو ولا نيمبورت كال روبا راكم تاكلوه après 10 heures 12 heures le corps il n'aura plus de sucre, il n'aura plus de glucose direct اللي يجي من الامعاء ولا من الاستوما. ثم هو il va attaquer la graisse هذيك اللي مخبيه والثم يبدا يفرز لي كور سيتونيك. هذا هما لي كور سيتونيك هذا هما اللي تسمى عليهم لو ريجيم سيتونيك. مي هذه في الجون انترميتون c'est un effet اللي يصرى لازم يصرى après un certain temps après 10 heures ولا ça dépend selon كل واحد والكور تاعو كيما يدير. ماناش كل كيف كاين اللي après 8 heures كاين اللي après 10 heures كاين اللي après 12 heures
باش يبدا لو كور تاعو يبدا يحرق هذيك لا غريس. Exactement. دونك باغ ديفو كون انسان يدير جون انترميتون وياكل باغ اكزومبل il fait pas attention وياكل n'importe quoi كيما نقولوا في رمضان الحاله العاديه تاع لا بلوبار تاع لي فامي الجيريان سي كو في رمضان ناكلوا n'importe quoi. Exactement. بصح كومام عندنا jusqu'à 16 heures de jeûne. اي بان قبل الفطور هذيك في لا بيريود قبل الفطور رانا كنا ماشيين على لا غريس اللي كاينه في لو كور تاعنا كنا ماشيين بها. Oui. هذه on va dire c'est le régime cétonique ou la cétogène keto diet indirect parce que l'effet j'aime le fait باللي عندنا un certain temps on passe plusieurs heures entre les repas. Yep. ومن بعد كاين la vraie ou bien le vrai régime cétonique avec un direct, c'est que on va jouer sur les aliments اللي ناكلوهم باش حتى كون ناكلو 3 fois par jour ما عندناش خلاص دو glucose في الدم. ما كانش شويه une très infime quantité اللي ما راحش تطلع لك l'insuline. Et la quantité هذه قداه الماكسيموم ça serait 40 jusqu'à oui 40 grammes. Normalement c'est entre 20 quand c'est un very low. Quand c'est un very low et pour les gens مثلا qui souffrent de diabète et les hypertendus ou le metabolic syndrome يخلوهم أقل من 20. Par contre pour les autres les gens normaux ou là c'est entre 20 et 50 grammes maximum. ما لازمش تفوت le 50 grammes هذاك d'hydrate de carbone. Donc واش معناتها pendant la journée ما يدخلوش فوق 50 غرام دو سكر الكور تاعك. Voilà, ما يدخلش 50 grammes genre d'hydrate de carbone, mais ماشي nécessairement sucre. Oui, exactement. يعني كيما نقول سكر سي بات واحد خبز بات بطاطا خبز حليب البطاطا وي هذوما كامل النشويات والعجائن وسكر lui-même هذوما كامل راح يوليو سكر ما فيهاش ما يوليو سكر في الكور تاعك. دونك ثم وين اون في اتونسيون على واش ناكلو ثم اون في اتونسيون قال ما قال انا جو في با مونجي لي فلوكون دافوان الصباح je vais pas manger les céréales je vais pas manger par exemple avec mon morceau de pain préféré. وإحنا على بالنا باللي احنا الجزائريين ما كانش مو مورسو دو بان بريفيري كوربي الله يبارك كوربي الصباح ومع الفطور ومع القهوه تاع العشيه ويا ماشيه. Au fait, ce qui fait ramène هنا par exemple, c'est très difficile de connaître la quantité d'hydrate de carbone. Donc هنا وين كاين la nécessité تاع les différentes applications mobiles اللي يعاونوك انك تعرف les quantités d'hydrate de carbone اللي تاكلهم. Parce que c'est très important au fait. إلا ماكش راح تحسب les hydrates de carbone capable تفوتهم facilement بلا ما تفيق. يا صح يا certes par exemple des légumes ملاح ومفيدين للصحه وكلش بصح فيهم دي hydrates de carbone بزاف. Je vais donner un exemple كنت ديما نتهف به انا par exemple مع لو ريجيم تاعي c'est les aubergines. J'adore les aubergines. Donc ديما نتهف بهم على بالك one small eggplant en anglais على بالك شحال فيها من كارب فيها بزاف. Donc il faut faire très attention هاد les applications لازم نطلعوهم. حينك ça sera comme un guide pour les hydrates de carbone باش تقدروا تعرفوا شحال les quantités راكم تاكلوهم. و bien sûr pour les gens اللي حابين ينقصوا البوا c'est bien باش يحسبوا le nombre de calories تاعهم لازم يكونوا bien sûr automatiquement en déficit calorique باش يقدروا يبرديو لي بوا. كمل لا أسامة. exactement. مش كنت راح نقول يا ربي نسيت. ايه c'est bon. J'ai pas perdu le fil. C'est que في régime cétonique ou bien cétogène ولا نقول ديما هذوما لي دو termes parce que généralement كاين اللي يقولوا بلي cétogène non c'est le contraire تاع régime parce que gène c'est comment dirais-je c'est quelque chose qui produit ou le régime c'est quelque chose qui comment dirais-je qui diminue
بصح on s'en fout, l'essentiel. Cétonique, cétogène ou bien keto diet, c'est les mêmes termes, c'est les termes qui représentent la même chose. Et il y a un régime qui fait que ما ندخلوش بزاف السكر نحبسوا عندنا une limite تاع la dose تاع السكر اللي تدخل الكور واش ناكلوا واش ناكلوا في pendant هاد la période ça sera des matières riches en gras اللي فيها لي ليبيد بزاف فيها لو بون غرا بيان سور لو بون غرا ماشي ما تدير لي تقلي لي فريت تقول لي بون غرا ولا سي ديجا كيما انسان يقلي فريت هنا باسكو الفريت سي بوم دو تير البطاطا سي نشويات سي ابري فوالا دونك راك تدي في السكر هذه الحاجه اللي الناس ما كابابل ما يعرفوهاش سي كو كيما نوليو في الكيتو دايت il faut faire attention ثاني les fruits et les légumes parce que ماهمش كيف Exactement. Il faut faire très attention les fruits aussi parce que font des hydrates de carbone. Ouais. Les fruits bien sûr. Surtout par exemple la saison هذه وين كاين بزاف هكا لي fruits اللي فيهم جو كيما الدلاع. الدلاع. Oh my god. هذاك c'est hyper sucré. En tout cas. Oui. Donc, pour terminer, enfin pas pour terminer, mais elle chouïa, pour continuer ton histoire, donc tu as changé au keto diet et tu as carrément, genre, est-ce que tu as remarqué que c'était mieux, tu as remarqué des changements dans le corps تاعك ou حسيت après être dans le keto pour une bonne période. Ok. Donc on نقول لك كيف ما هي أنا j'étais avant كيما بديت jeûne intermittent pendant 6 mois. J'étais sur le jeûne intermittent plus low carbs low fat pardon low fat معناتها généralement عندي une alimentation à base de fruits et légumes beaucoup plus برك D'accord. ما كنتش ندي الفات بزاف ولا كان نديها من الحوايج الملاح باغ اكزومبل كيما الجوز اللوز النوا دو بريزيل لي تروك كوم سا دونك نوت كاجو هذوما العفايس هذوما يا ربي واش يسموهم بالعربيه ماشي برازيليان ناتس ايه برازيليان ناتس بصح لا فامي تاعهم المكسرات مكسرات جينيرالمون فيهم لو غرا المليح وي هذوما كنت ناكلهم d'ailleurs ما زلت ناكلهم دونك ريجيم كان تاعي جون انترميتون بلس الماكله كنت ناكل فروي ليغوم جينيرالمون سي سا بوندون 6 mois في هذوك 6 mois لو بوا تاعي هبط من 94 ل 84 يعني هبطت من 94 حتى 8 كيلو نو ça fait 10 kilos. Ah oui, mais 94 84, oui, j'avais 92, très bien, oui. Ça fait 10 kilos. Donc déjà, c'est pas mal. 10 kilos, c'est... Bien sûr, oui, c'est énorme quand même. C'est moi, un informaticien, on ne peut pas c'est une réussite. وعجبني الحال بزاف. والحاجة المليحة, c'est pas seulement la perte du poids. C'est surtout le fait بلي نحس روحي bien. هذيك لا سونساسيون هذيك جات من لو فات بلي الدايجستيف سيستم ديجستيف النظام يا ربي يسميه النظام الهضمي جهاز هضمي اي عندي مده وقتاش ابارمون عندك بزاف هضرت بالعربيه اتس فاين وي الجهاز الهضمي هذاك هذاك الجهاز الهضمي تاعي سي كو كان في راحه il était il se reposait pendant la journée على بالكم باسكو الجهاز الهضمي هو il consomme de l'énergie كيما حنا نمدوا كيما ناكلوا حاجه او هو il va consommer de l'énergie باش pour décomposer هذيك الماكله اللي عندنا ودايوغ هذاك نرجع ليه ça donne plus de chance au système immunitaire exactement c'est pour ça généralement par exemple كيما ناكلوا on a tendance d'avoir envie de dormir كيما ناكلوا نحبوا نرقدوا كيما نقولك تغدى وتمدى وتعشى وتمشى ما كانش منها حتى تعشى وتمدى تعشى وتمدى genre تسرع bien sûr c'est la digestion elle consomme beaucoup d'énergie et هي كمل
ايه دونك كنت نحس بروحي تري تري بيان. هاو نقص في لو بوا. Je faisais des exercices de façon régulière. بديت 3 fois par semaine ومن بعد وليت 5 fois par semaine. وليت من الاثنين للخميس، من الجمعة اثنين للجمعة. Entre midi et deux, dimanche, je faisais ma séance de sport, plus le vélo. D'accord. Donc, alhamdoulilah, après, أني نقول هذه c'est mon expérience personnelle. اللي حاب يسي حاجة كيما هكا أنا ديما je vous encourage de parler avec un médecin. Un médecin هو اللي يعرف حالتك، يقدر ينصحك très bien، يقدر ينصحك وش دير. أنا seulement je partage avec vous، راني بارطاجي معكم وش عشت mon expérience. راني مجرب مانيش طبيب. سقسي المجرب ما تسقسيش الطبيب. أيوة. Donc voilà, la question qui se pose maintenant, genre vu que ça t'a arrangé le fait de manger un low fat, intermittent fasting et tout, pourquoi tu as changé le keto? أيوة. Pourquoi j'ai changé? Pour deux raisons. الأولى c'est question parce que je voulais essayer. حبيت نجرب برك. والدوزيام c'est que وصلت à un certain moment وصلت à un plateau. Ah, plateau donc un plateau c'est bon, donc tu ne maigris plus. Exactement. Le poids تاعي ما عادش يهبط. Malgré que tu étais en déficit alimentaire, en déficit calorique. Exactement. Où je faisais beaucoup de sport, où je travaillais énormément pendant la journée. Ou normal, وليت ما نجوعش en plus. وليت capable à un moment donné, capable, je passe toute la journée avec un seul repas. Ou malgré ça, tu maigrissais plus. Exactement. Alors je me suis dit, ما زلت عندي la graisse. يعني je fais 1m76 واني في 84. Bien sûr, باينه بلي عندي واحد presque 10 kilos زايدين facilement. Oui, en fait, il y a une méthode de mesurer le pourcentage de graisse sur le corps. En tout cas, il y a plusieurs méthodes. L'une des méthodes que l'on fait, c'est on mesure la taille au ventre, on a un état relâché, puis on mesure la plus large partie de la raqba. Et après, il y a une petite opération pour trouver le pourcentage de gras sur le corps. Donc, normalement, il y a aussi des machines sophistiquées qui permettent de calculer le pourcentage de gras. Et c'est important de connaître parce que on peut être le skinny fat. واش معناتها skinny fat معناتها يكون رقيق، الواحد رقيق ما يبانش عليه، par contre كرشو كبيرة. And that's a huge problem en fait. كمل. أنا عندي le contraire. D'accord. Si tu prends هذوما les mesures عندي أنا تجيك normal اللي عندي normal parce que في surpoids كاين 3 cas. كاين le cas اللي عندهم surpoids عندهم la graisse في le corps كامل. وكاين le cas اللي عندهم elle est concentrée في la partie supérieure. تشوفوها هما كتلقاهم رجليهم رقاق بصح هي من الفوق سمين بزاف كرشو هكا هابطه يتو. دونك كاين هذاك لو كا وهذاك لو كا كي تري تري دونجورو باسكو الاعضاء الحيويه كامل والمهمه كامل راهي في الجزء العلوي تاع الجسم. دونك هذيك سي تري غراف. الانسان لازم يجري على روحه باش ينقص لو بوا. وكاين اللي عندهم بوكو بلوس لا ريتونسيون دو بوا تكون في لا بارتي انفيريور. انا من هذاك لو كا سي كو الكور تاعي il a tendance de garder la graisse beaucoup plus sur la partie inférieure de le corps تاعي que la partie inférieure. Donc انا ما عنديش par exemple الكرش اللي تخرج ديريكت ولا نو. انا عندي par exemple مي كويس نحس بهم كيما يزيدوا في لاطاي. ونشوفها par exemple في مي بونطالون نشوفها ديريكتومون باللي فوالا بونطالون ولا يجيني مزير ولا مش مزير. Donc c'est comme mon corps il a deux vitesses différentes par rapport à la partie supérieure et par rapport à la partie inférieure. Et donc ce que je me suis dit OK, جربت intermittent fasting, جربت low fat diet معناتها اللي une diet un régime اللي ما فيش le gras ولا ناقص بزاف en gras. قلت نجرب keto diet. بديت نحوس chercher sur internet et tout كيف هكا حوست des articles et tout وش درت tout simplement c'est que نحيت flocon d'avoine الصباح
نحيت دقله باسكو كنت ناكل دقله ثاني. باي باي دقلة لي فروي لي فروي البطاطا certains البطاطا légumes. نحيتها باسكو جو فوزي بزاف هذيك البطاطا هذيك بطبطتني. أه وليت جو ريستي sur vraiment une alimentation minimaliste, si on peut si Oui, on, oui, oui, on se- j'imagine parce que je suis en plein keto. إيه. أم، واش كنت ندير سكو كي نفطر على بالي هذه كما تعجبك ثاني سكو عندك بون عندك اللي البيض مع الصباح. Ouais, دايوغ حنا نقولوا ثاني العظام ولا العظم. البيض. فيزاج نقول فيزاج. المهم لي زوف ايجز Yeah. صباح بلوس يربي وش وي بروتين ديما ندير الواي وعلى بالي تا دي ريزيرف بارابور ا سا. كوا دوتر Avocat, ماشي لافوكا. fromage. عند جينيرالمون عندي une petite portion تاع بان كومبلي هو السيريال اللي يجي فيه الشعير والواحد يجي فيه لي فيبر بزاف بصح ما فيهش سكر راجوتي. وي النتكر كنت بتاعها ندير ناقصة شوية. هي دونك على بالي باللي هذيك لا بورسيون ماهيش راح دير تزيدي سكر فوق 40 غرام في النهار امبوسيبل. على بالي فيها كيلكو غرام. D'accord. هذيك باغ اكزومبل هذيك لا بورسيون نحط باغ اكزومبل فيها واش يسموها بيرد كاكاوات Que j'aime pas. زبدة الفستق. ايه ولا بارفوا نحط زبدة تو سامبلومون. Ouais, le bon beurre naturel. اكزاكتومون. ولو بور كاين جينيرالمون عندي جالتير اونتر دو كاين البور نورمال اللي جاي من الحيوان وكاين لو بور على باز دو برودوي كومون ديراج ما تقوليش فيجيتال برك. فيجيتال. ايه اكزاكتومون. يما. او ماي جاد. كمل. الذي لازم تقولي لي على وي باسكو اي حاجه لي زويل فيجيتو كامل ماهمش ملاح. بيان سور لا الزبده اللي تجي من الويل فيجيتال سي ça cause des trucs inflammatoires donc faut éviter. Faut carrément éviter. الزبده اللي تاكلها il te faut du beurre naturel d'origine animale. علاه الاخر فيجيتال ماهوش مليح parce que il y a plus de concentration d'oméga 6 que d'oméga 3. D'ailleurs, c'est le sujet, c'était le sujet d'un de mes podcasts avant celui-là, bien sûr, l'épisode 3. L'épisode 3 qui porte sur oméga 6 et oméga 3. Normalement, les auditeurs راهم فاهمين si سمعوا هذاك l'épisode راهم فاهمين واش راهي نهضر. كي تكون oméga 6 اكثر من oméga 3, c'est très dangereux pour le corps. Donc merci. Tu connais pas هاد les détails bien sûr parce qu'on a نسجلوا فيه هاد l'épisode قبل ما يخرج l'épisode 3. donc اسمع l'épisode 3 ما تنساش. اي باه نقول لك انا جو كونيسي با هذه this fact بصح سي كو كنت على بالي باللي جافي بوزوان دوميغا 3 ولو بور اللي ناكلو سي il est riche en oméga 3 d'ailleurs. Non, oméga 3 mais il y a toujours l'oméga 6 qui est élevé, c'est ça où est le danger. D'ailleurs, dans l'épisode, j'explique exactement combien le pourcentage idéal. Je vais vérifier après. لازمتني vérifier. Bien sûr, oui. وسوستيني. Vérifie. باك سي بون خرج الالجيريان موسوس تاعي سي بون. Exactement. روع. D'accord. دونك هكا ثاني ناكل لي نوا هذوكا ايتو مع صباح. وش هي ثاني ou parfois je prépare un café bullet café bullet café oui en anglais bullet café. C'est quoi? C'est que tout simplement café normal sans sucre bien sûr. هذه الطبيب ما ينحيكمش. نحط فيه شويه du beurre
Ah oui, le ونحط café فيه avec le beurre, c'est énorme. Oui, je l'ai jamais essayé au fait, donc. مليح صافا. انا كنت على الاول انا كيما ايه سميه بوليت بروف، سي بور سا قاعد نقول بوليت كافي، سي با انا سي با كوريكت، سي بوليت بروف كافي. بوليت بروف كافي سي سا، سي القهوه ومن بعد تحطوا فيها البور، فيها وي ماشي تاكلوه معاها، سي فيها يذوب en tout و cas. اكزاكتومون يذوب. وانا كنت نزيد او سي تي اويل. او سي تي اويل سي ان تروك ابار اللي مليح الكيتو دايت، مش حنحكي عليه دركا. ومن بعد نخلطها بيان في الميكسور ونشربها. سي بون، ما نكذبش عليكم، سي الترا بون. وسي سا. واش معناتها في الفطور 9 تاع الصباح ما دخلش السكر للكور تاعي، دخلت غير ماتيير ديغرا، دخلوا غير ديغرا للكور تاعي، من بعد اللي حيكونوا غير دي ليبيد في الكور صافي. باغ ديفو لو كور تاعي راهو اون ديفيسيت دو غلوكوز الصباح، راهو ما كانش، ما عندوش Par défaut, غلوكوز. ma cache. هي Donc, la question que je voulais aussi te poser par rapport à nous, c'est un petit peu complexe. Euh, مهم. les alternatives. Hnaïa, par exemple, en Algérie, c'est un petit peu complexe de trouver des alternatives qui sont riches en gras. Ou là, la variété. Bon, la chose que j'ai remarqué là où j'habite ici, à Tamnarassat, c'est un petit peu complexe de trouver les avocats, de trouver déjà le loose. Pour le moment, il est introuvable ici. Ouais, il est super cher. Il غالي est, بزاف il est ثاني. super cher, rallye, ou il est carrément introuvable. Quand moi, il sort il est introuvable. Je trouve pas que la partie melha ou la partie le salé ou تاني في القشور. وانا je conseille toujours, si vous avez entendu l'épisode نتاع lectins, اللوز, il est préférable نحولو القشور تاعو كي تاكلوه. Vraiment, il faut pas تاكلوه بالقشور تاعو. Donc les deux cas, ils sont introuvables. L'abiyat hadak ou les meshis malah, c'est introuvable. Donc, est-ce que chez toi, j'imagine que c'est pas le cas. Il y a la variété. Avec le beurre naturel, c'est naturel, avec les avocats, avec les noix. Est-ce qu'il y a d'autres alternatives ou bien d'autres grades que tu conseilles bien, ou tu conseilles les auditeurs اللي يسمعوا فينا واللي حابين يشوفوا يروحوا للكيتو دايت. والله ما نكذبش عليك، je me suis jamais posé la question. D'accord, parce Parce que que c'est évident, hein, comme c'est pas trop complexe. et c'est ça, parce que c'est tellement évident que voilà, juste le fait que j'avais pris la décision, قلت ok بديت j'ai les moyens. Mais oui, c'est un challenge. وعلى بالك même هنا par exemple en France ولا في les pays occidentaux, c'est que le régime keto diet, le problème تاعو c'est que on touche à des aliments qui sont chers. Même les tout mal avocats غاليين, même par exemple les noix et tout, par exemple qui m'a acheté les noix bio, ils sont ultra chers par rapport à l'autre. D'accord, Par d'accord. exemple, 1 kilo, il soit entre 20 et 25 euros. وي كيما حنا كي شغل حنا sauf que حنا ماشي بيو حنا راهو لوز وخلاص. Donc c'est pas évident. Par contre la viande c'est pas cher تما je suppose, hein, je sais pas. C'est abordable. C'est abordable. ماشي كيما هنا par exemple هنا le kilo c'est à 1000 dinars le kilo. Donc c'est pas trop évident pour tout le monde. C'est pour cela parfois quand on me dit le keto diet ici c'est un petit peu complexe, et je comprends. C'est compréhensible. Il faut vraiment être à l'aise pour pouvoir entamer ce régime. Et donc on peut par la suite essayer de conseiller les gens de faire plus d'efforts. Et là, ils vont vers le low carb ou khlas. Le low carb diet qui est même qui est très bien. Oui. Non, il y a ce qui est bien aussi, c'est que même الناس par exemple اللي ما داروش intermittent fasting, ما داروش خلاص صيام وحبوا par exemple يديروا keto diet, c'est que le keto diet par défaut كيما تعود دو كور تاعك ما عندك ديفيسيت، ما عندكش الجلوكوز ودخلت له غير لي غرا، le corps تاعك il va s'attaquer à la graisse en fait qui est stockée dans le corps. Par défaut, oui, si on parle scientifiquement ou là métaboliquement ou bien biochemistry, c'est ça ce qui va se passer en fait, c'est naturel.
اكزاكتومون. واش راح يصرى؟ premièrement لي بيك دانسولين ما كانش، ما كانش وي. والحاجه اللي تجوعنا بزاف هي الانسولين، Ouais. باسكو كيما ينقص كيما يحكم هذاك الجلوكوز ويخبيه ويدرجو هكا منا في الكبده، من في لو فوا، من في لي بيسكول، من في لاغراس، من بعد كي يهبط بيان سور هو يديتيكت با اون طون ريال فريمون كيما نقولوا لا رياكسيون تاع لو كور elle n'est pas en temps réel. à un moment donné يصرى بيك ومن بعد يديتيكتي ومن بعد باش يصرى افراز الهرمونات هذيك ومن بعد باش تصرى لا رياكسيون. دونك ديما كاين ان سيغتان طون ما بين لاكسيون رياكسيون تاع الكور. كيما هكاك تصرى باغ اكزومبل كيما واحد انسان ياكل السكر بزاف، يجي هذاك البيك تاع الانسولين، يجي صح البيك تاع الجلوكوز، كيما يديتيكتيه الكور بيان سور يصرى بيك تاع الانسولين، هذاك الانسولين يحكم لك هذاك الجلوكوز ولا يخبيه ولا تا يروح منه من بعد يبقى يروح منه حتى تصرى لك يولي ناقص، تولي موان كو لا موين. من بعد ديتيكتي الكور هذاك الشيء، يولي يقول فوالا، يقول لك جيعان، ما عنديش جي با اسيد جلوكوز. ثم وين الانسولين هو اللي قاعد يجوع فيك او ميم طون، وثاني يلقارد هذيك يلقارد هذاك لو جلوكوز في اون طون كو غراس في الكور تاعك. دونك يصرى هذاك السيكل فيسيو هذاك تاع اني جعت نزيد ناكل، اني جعت نزيد ناكل، اني جعت نزيد ناكل. كيتو دايت سي لو كونترير. وش صار؟ Carrément le contraire, ouais. Carrément le contraire, c'est que déjà ما عنديش جلوكوز، دونك ما عنديش انسولين. راني قاعد نبسط فيها، سي لو كور تاعنا il est plus compliqué. Bon, il est plus complexe, oui, exactement. وي راني قاعد نبسط فيها برك. اي واحد زائد واحد. ما عندناش جلوكوز، اوكي، ما عندناش ان اكسيد جلوكوز، ما عندناش جلوكوز زايد في الدم، دونك il y a pas d'insuline qui est injecté في le sang. دونك ما كانش لا رياكسيون هذيك تاع ديفيسيت en termes de glucose تاع اللي بقى الكور جيعان. بيان سور حتصرى لي بريمي جور، حتصرى بيان سور، بصح انا نحكيها ا لون تيرم. ولو كور يبدا يخرج لي كور سيتونيك هذوكا اللي هما اللي كي فون فير لو بولو باش حنا نوتيليزيو لي ستوك تاع لا غراس تاعنا. وش يبقى لو كور يبقى يوتيليزي هذاك لو ستوك تاع لا غراس. لو فات لي راهو مازال يوتيليزيهم بور لوي لو كور راهو عنده الوقود كيما نقولوا، راهو عنده ليسونس اللي يخدم به، L'énergie عنده التما، oui. فوالا. دونك ماهوش راح يبوسيك باش تاكل. لونفي هذاك تاع الماكله راح ينقص. Exactement, donc c'est ce que j'ai expliqué dans mes vlogs, c'est que vraiment ما تجوعش تاكل le matin, c'est un petit peu plus complexe باش تجوع وتاكل. Bon, là, je trouve le problème parce que je dois gagner du poids, j'essaie d'avoir plus de calories que l'azim et c'est énormément difficile. Parce que je خلاص, donc je me force. Donc pour les gens qui veulent perdre du poids, c'est votre chance là, vraiment. It's very healthy and it's a huge chance for you. C'est une grande chance pour vous pour perdre du poids. Ouais, tout à fait. وهذيك هو زيما راح يخلي فريمون لو كور، حيخليه دون ان بلاطو تاع نيسيسيتي دون ان بلاطو، معناتها راهو محتاج، اوكي، بيان سور باسكو رانا نخدمو بوندون لا جورني ولا اون في سكون فو، مي اون ميم طون راهو قاعد يخدم هذيك لا غراس يوم كامل، مي دون فاسون كونتينيو. ما كانش دي بيك، ماهوش راهو باغ اكزومبل لا مون دوني يطلع بزاف ومن بعد ينقص بزاف، نو، راهو يدير فيها دون فاسون كونتينيو. وهذيك لا فاسون كونتينيو هذيك تخلي لونفي تاعك ميتريزي، معناتها ما يجيكش هذاك تاع اني جعت، اني شبعت خلاص، اني جعت خلاص، نو، تبقى نورمال. تنسى لو فات هذيك تاع عندك جوع واني ميت بالجوع، ولا ناكل حتى نشبع خلاص وما نقدرش، نو، تنساهم هذوكا. Donc avec le temps, tu t'habitues au fait, باللي خلاص, genre tu as un programme particulier, عندك واش تاكل. C'est un petit peu complexe les premiers jours, où sera difficile de s'adapter. Et après خلاص توالف, tu t'habitues, ce sera un style de vie, un lifestyle
كي يخرج عليك et avec le temps tu vas voir les bons résultats sur ton bien-être, sur ton corps et même quand tu feras des tests par la suite bien sûr pour vérifier بلي رانا ملاح. Je conseille les gens surtout quand on commence حاجة جديدة de faire des tests يعني تستي روحك دير Bien des sûr, analyses وتشوف روحك بلي راك في الطريق الصحيحة et bien sûr avec le tout à sport fait, automatiquement. tout, tout à fait, Très bien. tout à fait. Au sport, c'est حاجة primordiale. Sport, c'est la chose qui va garder le corps تاعكم en bonne santé. Le corps تاعنا, l'être humain, il n'est pas fait pour le قعد des heures et des heures في الدار ولا في bureau ولا n'importe où. Il n'est pas fait pour ça. Le corps تاعنا ندار pour bouger. هذه Exactement. c'est primordial. Donc Donc, كمل oui, كمل. ce que j'allais dire, c'est que tout simplement, بلي حيروح l'envie هذاك تاع الجوع و au cours de la journée انا ما كنتش نجوع خلاص. خلاص. وعلاش؟ باسكو ديجا كنت موالف بالجون انترميتون تما نورمال، وكيما وصل كيما درت كيما باسكوليت في الكيتو دايت جاتني لا باسكول جاتني سهله. دونك ما جانيش هذوك لي موتات او ديبي، باسكو الناس كيما يبداوهم جينيرالمون هذوما لي ريجيم وي سي فري يجيوكم يوجعكم الراس وتصراكم شويه الدوخه باسكو يهبط السكر ايتو والكور ماشي موالف كابابل باغ اكزومبل تنقص لا كونسونطراسيون ايتو. سي تو افي نورمال، هذيك لازم باسكو اون شونج دابيتود غير نبدلو برك في شي الحوايج اللي والفناهم. we are going out of our comfort zone. Mais une fois on s'installe dans la nouvelle zone, c'est bon, ça devient notre comfort zone. Donc c'est question perception, c'est tout. Il y aura toujours une comfort zone. Il faut seulement être courageux et dire voilà, pendant quelques jours, c'est bon. Après, bien sûr, il faut être intelligent. إذا شفت الإنسان شاف روحه باللي الكور تاعو يدير في des réactions ماشي normal, il faut arrêter ويشوف مع médecin. هذه الإنسان ماشي الكوراج اللي وصلوا الحوايج مش ملاح. Bien sûr, en fait, même Oui. maintenant, je conseille les gens, surtout les gens qui ont des maladies métaboliques, par exemple les diabétiques et tout, les hypertendus, malgré que le keto, c'est la solution, moi je trouve personnellement, c'est parmi les solutions, les capables, surtout diabète de type 2, qui peuvent même faire reversing diabetes, type 2 diabetes et tout, ça nécessite une surveillance. Donc, pour les gens il ne faut pas se lancer هكذاك, il vous faut un médecin qui fait la nutrition تاعك. Enfin en Algérie, je ne sais pas si ça existe encore ou pas, mais c'est الناس راهم يسمعوا فيا لا كنت تسمعوا فيا, c'est vraiment hope, un espoir pour les gens hadouma qui souffrent, parce que quand je suis à la pharmacie, je donne un sachet de médicaments, un sachet ammar pour des gens mais jeunes, ils ont la quarantaine, la cinquantaine, ça me fait de la peine. Donc c'est pour cela نديروا هذا البودكاست, c'est pour non seulement نشجعوا الناس انهم يوسعوا بالهم لحوايج واحد اخرين, d'autres opportunités qui existent et qui sont à portée de main. في العود يلحقوا le niveau هذاك وين il sera obligé d'avoir des nécroses ou là des problèmes في les reins, parce que ça viendra avec le temps quand la glycémie n'est pas contrôlée. les reins, العينين, الرجلين, القلب, les artères وما إلى ذلك من مشاكل, capable vraiment تلحقوا لهاش وتعيشوا une bonne vie de qualité ماشي بالدوايات. Donc peut-être c'est le message اللي حابين ترانسفيريوه انا واسامه. انا واسامه الحمد لله on souffre pas de maladie, bon على حسب علمنا, مي ماشي معناتها نستناو انو نمرضوا بعيد الشر باش نخمم في ماكلتي. نو, الماكله il faut تخمم فيها tous les jours tout le temps. Tout à fait. C'est pas quelque chose خليها في الاخر quand ça sera لا قدر الله trop tard. Donc si tu as quelque chose ou bien un conseil à ajouter, Oussama, be my guest. What do you have to say to people if they want to go to keto? Qu'est-ce que tu leur conseilles يعني pour encourager les gens باش au moins تديهم la petite curiosité avec. Ok. Pour encourager les gens, c'est des bouchons comme courage, c'est que me dire comme le résultat. Le résultat, c'est que
après 4 semaines, voilà, 3 semaines, je suis à peu près ta keto diet. هبطت من 84 من 84 حتى 79. Et quand même, voilà. Ou Euh, est-ce que جبت les muscles معاهم parce que tu fais du sport? Est-ce qu'il y avait une apparition de muscles? Parce qu'il y a pas mal de gens qui disent que non, impossible de dire les muscles avec sans carbs. راني جايك. D'accord, هيا très bien. راني جايك ليها. كيما كنت مداير كيتو دايت. اي بان الوقت هذاك انا سيتي ابري مون اوبيراسيون. كنت مانيش ندير في اون اكتيفيتي سبورتيف. معناتها كنت راني مريح في الدار. يعني ايماجين انسان مريح في الدار وفريمون راني ما نبوجيش بزاف باسكو ما نقدرش. وكيما نبوجي عندي كلكو زيكزارسيس فريمون سبيسيفيك ا فير. Ouais, avec le truc يعني هذاك. مالغري سا وهبط في لو بوا. D'accord. وانا j'ai un corps qui a tendance à retenir tout ce qui est nutriments et tout, et il a tendance de retenir tout ça, aller à la belle bière. Mais quand même, j'ai pu perdre du poids. Où je vais donner le contre-exemple. Le contre-exemple, c'est que à un moment donné, qui m'a acheté et tout, et tout, je me suis dit, et هذه question de préférence personnelle. Parce que à un moment donné, أنا إنسان نحب النوع في الماكلة تاعي. ما نحبش je peux pas rester sur un truc هكا pendant des mois et des années. على بالي بروحي. باش ما نكذبش عليكم والله je vends pas des rêves. Je me suis dit حاب نرجع الواحد تاعي الريجيم تاعي d'avant لو فات معناتها العكس. باسكو حاب ناكل لي فخوي بزاف مانيش حاب نكونترولي روحي في لي فخوي حاب نرجع كيما كنت. اي بان كيما رجعت كيما كنت اي بيان عاود طلعت في البوا وصلت 82. شو عاودنا رجعنا الى نقطة البداية. لا وصلت 82 وبعد قعدت في ان بلاطو. Je pense, ce que j'ai compris, c'est que le jeûne intermittent عاوني بزاف parce que il limite en fait ce que je mange. Ou même في رمضان كيما جا pour vous dire في رمضان وصلت اني ناكل غير الفطور. فريمون السحور كنت زابيه. وي باسكو كنت ديجا شبعان. وي حنا الفطور تاعنا على بالكم راهو على 9 ونص ويتو. وي الاذان تاع المغرب تما هذاك الوقت. وي تما ناكل الوقت هذاك. بيان سور ما نقدرش ناكل ابخي. وفي النهار راني نخدم في رمضان باسكو هنا نخدمو كيف فطور كي رمضان 9 ل 6 العشيه. دونك نرقد في الليل ما نسحرش. نوض صباح راني نخدم جو في ما سيونس دو رييديوكاسيون اونتر ميدي و دو. استغفر الله في رمضان ما كنتش ندير اونتر ميدي و دو. في رمضان كنت نديرها قبل الفطور كنت ندير اون سيونس دو رييديوكاسيون. ثم بديت نافونسي شويه كنت ندير دي زيكزارسيس هكا اللي يعرقوا شويه ومن بعد نفطر. دونك ان سول ريبا في رمضان شهر كامل بريسك. كنت حكمت البلاطو هذاك تاع 82 وما زلت حاكمه. وش هي مومون دوني جو مي سوي دي سي بون دركا الحمد لله راني نقدر جو بو فير دي زيكزو اي تو وميم لي سال دو سبور انا حلو اي تو. قلت سي بون شفت لي في تاع الكيتو دايت وشفت لي في تاع لو كارب لو فات دايت باردون. قلت فوالا ميتنون je vais qu'est-ce que je vais faire حندير comment dirais-je حنكمل نعاود نرجع الريجيم تاعي هذا كيتو دايت mais en faisant des exos tous les jours. دركا par exemple شراني ندير راني الصباح جاتاك لا سال دو سبور على 6 صباح ومن بعد نروح نخدم و parfois je fais ma rééducation entre midi et 2 où je fais du vélo العشية وحنشوف le résultat. Déjà pour vous dire, c'est que après quelques jours, راني نشوف باللي les muscles راهو développent ما تكسرش لي صنعك les muscles راهو développent الله يبارك. Il y a aucun effet négatif à le corps. نهضر pour mon cas je précise
جماعه الا كان شفتوا حاجه انورمال ولا شوفوا ان دكتور. il faut pas faire le courageux ومن بعد جيبوها في رواحكم. il faut être sage. Alhamdoulilah. Donc pour l'instant ça c'est ce que j'avais remarqué. من بعد après sur le long terme هذيك je pense راح بالك نشوفها في un deuxième podcast ان شاء الله. نعطيكم la suite. Inch'Allah, très bien. En tout Inch'Allah. cas, merci beaucoup Oussama d'être معنا اليوم في هذا l'épisode et d'avoir accepté tu partages avec nous ton expérience parce que ton expérience elle est vraiment variée au fait, ça donne une image globale les gens les حابين يشوفوا. Donc tu as commencé par l'intermittent fasting, après tu as fait le low fat, après رجعت ومن بعد وليت الكيتو et tout et tu as réalisé ou bien tu as vu بلي c'était حاجة qui t'arrange et bien sûr qui te permet aussi, pour résumer, hein, qui te permet aussi de construire des muscles. Bien sûr, pour ne pas, ben, ما عطوش une vision كشغل تاع الهف للناس، حنا ما نكذبوش en fin de compte. ما عادش تبني لي مسك بين ليلة وضحاها. Hein? Ça va pas venir dans 2 jours, dans 3 jours, là, dans une semaine. C'est quelque chose qui est de manière continue, mais c'est حاجة qui est sustainable, معناتها qui dure long terme, معناتها تطول في الوقت اللي في تاعها. وتاني كي نتائج تاعها ملاح وراح تشوفهم مع الوقت وراح ترضى على روحك bien sûr. الناس اللي حابين يفقدوا الوزن it's your chance. هذه يعني I believe, je trouve que c'est votre chance de tenter le keto pour avoir de meilleurs résultats. Donc encore une fois Oussama يعطيك الصحة, thank you so much. Et الله يسلمك. Thank you Rasha for having me. You're welcome. Merci beaucoup pour l'invitation et pour tout ce que tu fais pour les Algériens, pour la communauté en gros. وثاني الناس اللي يسمعوا نقول لهم suivez Rasha, تبعوها واش راهي دير, qu'est-ce qu'elle partage avec vous. وثاني كلوا bien وديروا sport, surtout sport. Surtout sport حاجة مهمة. Voilà. C'est très important, c'est très important. Merci beaucoup encore une fois. Donc يعطيكم الصحة قعدتوا معنا. نشوفكم في الحلقات الجايين وكما ونقول دائما تهلاو في رواحكم, تهلاو في صحتكم وما تنساوش صحتكم بين يديكم. سلام. ميرسي انورميمون, يعطيكم الصحة قعدتوا حتى لافان تاع ليبيزود وقعدتوا معنا في رشا بودكاست. بارطاجيو هاد ليبيزود الى عجبكم وابونيو وتانيك ديونا 5 ايطوال. نشوفكم في الحلقات الجايين.